Horas ma dihamu, opung doli, opung boru, ruas ni lanjut usia, lansia. Masuk mahita tupar tangyangata, marede hita bukwede HKBP nomor 763 ayat sada molo Jesus dongami. Molo Jesus dongami las roha, Jesus ipangurupi las roha, hot papaseami, dohatos ni rohami, madongaton Jesus i las roha, las roha, las roha, madongaton Jesus i las roha, masinundang madiho, bitat pakirimoni, lapor Tuhan Yesus i las roha. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari Kristus Yesus Tuhan kita menyertai saudara-saudara. Amin. Hata nitu hata dihita di parsermonan lansia hari Kamis 10 September 2020 sian buku pesalmen bid 24 ayat sada sahatu ayat siang hatana madok ede sian sidau saya lusima au ale debatani hati gorakku ya hujauho jala palupang au jupa hagogotan asima roham diau jala tangi homma tangiaki ia hamu pinoparnijolma sadia lilingodo lea rohamu di hasalaoki sadia lilingodo ha holongan ni rohamuna naso hasea jala dioramuna gabus unang soboto hamu marhasurungado di bahet Jahoba akahasianna matua ditangihot Jahoba do molo hujou ibana hol sohok kamu hiamma asa unang dapotad dosa marhusari marohamuna dung ro di podomak kamu asa sonang hamu pelehon hamu ma pelean hati goran laddo akana madok tungise ma manupakkon nadenggat tuhita alai ale Jahoba sai pasodak matuhami sodang nibohim gumodang dolas nirohaku dilehoko siad dinasida di hamamasa nikotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamit ternok ai sasada hodo ale Jahoba pasonang au maringanan ima hatani turpuki opung doli opung boru ruasne sermon lanjut usia lansia nani haholongan takas do taboto jamita parnguluan ni si Daud sada halak namar parsaoran narosu nasolhot dohot debata songon sadahalak naposo ni debata Daud ragam namasa diadopi ibana dingoluna isara hamaolon dohot do lasniroha mangadopi mara ujumarmahan maralohon bangso Palestin maralohon sibolis songon dia peragam niakana masaidi ngoluna totongdo ibana pasahat to diri tu debata
Jala diboto si Daud do hagaleonna, pabua naso margogo ibana mangadopi akka musuna. Alani ido didok ibana. Saya lusi maau ale debatani hati gorakku ia hujouho. Jala palubang au jumpa hagogotan asima roham diau. Jala tangihom ma tangiaki di ayat 2. On edde tangiang mangido haluaun. Pola didok ibana marhasurungat do di bahet Jahoba akka hasianna. Matua ditangihon Jahoba do molo hujou ibana. Patuduhon solhot ni ibana tu debata, nasoi sebe ibana di debata, jala nasoi sebe debata di ibana, da songok kasian ibana di debata, sada halak hasian, adong do hatadianna, ima, sonang doau, upapeak, uhut mamit ternok, ay sasada hodo ale Jahoba pasonangau maringanan. Tutu torop bahat dohot nagogodo musuni si Daud. Jala diboto si Daud do hagaleon na maradopos saluhut nai. Tung sotar bahesa do anggos yan guguna sadiri mangalo musunai. Debatado tahe di pangasahon ibana mangalo musunai. Posto rohana tu debata na uluan ni debata pangiduan na. Ale Jahoba. Say pasodak ma tuhami sodang ni bohim. Di ayat 7. Opung doli, opung boru ruas ni lansia lanjut usia. Turpukon mangarahok kita, di partikian hamaolon na taadopi nuaingon, di pangotak ni COVID-19 dohot di hamamasa ni sosial ekonomi politik na masay maol. Songoni portibion na tinopa ni debata naung sega lam tumohop na pangalaho hajol maun naung lam lumlam parrumah tanggaon songoni diodam akka hamaolon akka dakdanak na marsikolape ikon berjuang do nuaingon menyesuaikan diri tu cara tatanan baru alani pangotak ni COVID-19 siaun. Sude ikon muba, sude ikon olo patutoru diri mangulahon naniguaranna protokol kesehatan. Totu saluhut na nang niaturhon ni pamaretta, niaturhon ni huria. Berengot tadoi songon parsuruon ni debata mangaturhon hajol mauni marhite panggomgomi marhite akka parnapuna habisuhon parbinotoan hamaloon debata paturehok kita paluahon hita sian hamaoloni Tuhan Jahoba do pangurupi haporusan namar mahanihita. Tuhan Jahoba do dolok batu rodi saliling-liling na. Yesaya bidu 26 ayat 4 magdo. Marhaposat tu Jahoba mahamu totong. Ay Tuhan Jahoba do dolok batu rodi saliling-liling na. Sude akanauli dengan bahasa Holan siat debatado harorwanna marhite-hite Jesus Kristus. Hasian ni tuhatta do hita marhite-hite Jesus Kristus.
dohonot tama, dohonon ni opung doli opung boru, lan siama, borngin nai uju naing peak, modom di podomanna. Sonang doau hupapeak huhut mamitornok, ai sasada hodo ale Jahoba pasonang au maringanan. Amen. Artangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumuru. Say togihom mahami tu anakmu, hasay bana napunahami. Lehon madihami haporsiaw na sito, hasa holak ko sabing haposan nami haporusan nami. Unang luas sami marhaposan, tuak ka na dihasiang ano, ay holan hodo haposat dohot haporusat. Saya si maroham, patuduhom matuhami dalan hatuaun, pasu-pasu ma salhut na, ruas lanjut usia lansia di huriam, opung doli opung boru. Kasa jupang nasida jupang hami asiniroham na gudangi alanyasi dohot holong niroham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marete mahita buku nyanyian HKBP nomor 763 ayat sada, bila Yesus sertamu. Bila Yesus sertamu, selamatlah. Yesus yang menolongmu, selamatlah. Imanmu semakin teguh, pengharapanmu penuh. Yesus dalam hidupmu, selamatlah. Sinirohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong nirohani debata ama, doho parsoran nito di porbadia ma maddongani hamu. Amen.